Алагиры дарддӕр цӕуы Садоны зды ӕмӕ цинчы комбинаты музейы бындурон рацарӕзт байгом ӕй кодтой 2004 азы. Бӕстыхай уӕдмӕ заууат уавӕрмӕ ӕрцыд, куыстытӕм бавнӕлдтой цалдӕр мӕй размӕ. Ныртӕккӕ цавӕр къӕпхӕныл сты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ. Бӕстыхайы сӕр баивын уыд бындурон цалцӕджы къӕпхӕнты фыццагдӕр. Музей байгом кодтой Садоны зды ӕмӕ цинкы комбинаты 105 азы юбилеймӕ дыууын цыппӕрӕм азы. Уыцы ӕмгъуыдмӕ бӕстыхай заууат уавӕрмӕ ӕрцыд, йӕ цар райдыдта тӕдзын. Агъуыстытӕ хъарм кӕй нӕ кодтой, уый тыххӕй та къултыл хъуына фӕзынд. Тӕдзынӕг хъыгдӕрдта, цы дзаумӕттӕ дзы уыди, экспонатты чи сты, уыдоны тынг хъыгдардта. Адӕмы дӕр нӕуидӕр-иу уыдис, афтӕмӕй-иу уарыдис дзы, хуылыдз кодтой пъол дӕр, къултӕ дӕр ӕмӕ сирысты фӕдтӕ-иу баззадис нӕ къултыл. Куыстытӕм бавнӕлдтой дыууӕ мӕйы размӕ, экспонаттӕ рӕстӕгмӕ рахастой ӕндӕр бынатмӕ. Ныридӕгӕн уал ӕмбисмӕ баивтой бӕстыхайы сӕр ӕмӕ сног кодтой ӕддаг къулты сӕрст. Куыстытӕ фӕуынвӕнд кӕнынц афӕдзы кӕронмӕ. Къӕвдайы дӕттӕ цыдысты къулрӕбынмӕ, къулрӕбынӕй уже уӕлӕмӕ цыдысты, йӕ штукатуркӕ-иу ракалдис. Ӕмӕ йӕ дӕттӕ дӕр бацалцӕг кодтам, кӕмдӕр дзы трубатӕ сӕвӕрдтам уже зӕххы бын, закладнойтӕ. Ӕмӕ йӕ уыдонмӕ уже сараздзыстӕм крышӕйы дӕттӕ, къӕвдайы дӕттӕ ӕмӕ сӕ уырдыгӕй уже зданиеттӕм рауадздзыстӕм. Алцыдӕр уыдзӕнис йӕ афоныл конд. Садоны зды ӕмӕ цинкы комбинаты музей ӕвдыст фӕцӕуы егъау куыстуаты хъӕздыг истори ӕмӕ цард, уымӕй уӕлдай Транскамы арӕзтад. Уырдӕм хауынц куыд макеттӕ, афтӕ бынӕттон нывгӕнджыты куыстытӕ, уыимӕ ирон адӕмы алы рӕстӕджы дзауматӕ. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.